Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon Shillong Teer 56 channel-ona. Da·ode skanggipa indake uiatna gita skengamo. Mija ma·saloni ian 11 tarikoni net dongjamo. Indakemina ian 18 tarikosa net-ko wata. Unigimin na·song video-ko niksona gita man·jaha. Jeba ong·bo ian 19 tarikonide na·song YouTube channel-oniko video niksona gita man·gen. Maina net dongahani gimino na·songna video tariatenga. Na·songni idea baksa miligenchim ong·ode kal·ang nina gita man·genmo. Da·ode ian 19 tarikna betarangko ra·baengachim na·song nikangna gita man·aigen. Sulsul skip ka·gija niangaibomo. Da·ode ian 19 ja 3 2026. Iana anga video-ko tariatengaha. Na·song nikangna gita man·aigen. Skip ka·gija sulsul niangaibomo. Skanggipa mijalni kal·anggimin first round aro second round-ko bang·gijani play-rangchinamo. First round-o baita kal·jonga. Ian 22-ko kal·aha. Second round-o ian baitako kal·a, 05-ko kal·amo. Da·ode mijalo anga video tarina gita man·ja. Maina 1 bajiosa net-an sokbaamo. Unigimin video-ko tariatna gita somai man·ja. Unigimin da·alsa anga video-ko tariatenga, na·songni idea baksa miligenchim ong·ode kal·ang nina gita man·gen. Ba milijagenchim ong·ode nimangmangeba donangna gita man·aigenmo. Da·ode da·alna ra·bagipa house aro ending-ko nirangchinamo. House aro ending-ko niangna baitarangko ra·baengachim na·song skip ka·gija sulsul niabo, nikangna gita ba ma·sina gita man·aigen. Agane on·arangko ma·sina gita man·gen aro skip ka·gija sulsul niabo. Da·ode house aro ending-o baitako ra·baengachim, ian 6 aro 1-ko ra·baha. 6 aro 1-ko na·songni jeko esap gita man·achim, nangrimate kal·e nibo, 6 aro 1 baksamo. Indakemina jerangan house ending ra·na sikachim, 6 aro 1-ko house ending ra·e nibo. Indakemina ian 16, 61 dakeba tarimbana, guti tarimbana kal·bo. Indakemina 66 aro 11. Ian dakeba guti tarimbana kal·e nibomo. Da·ode house aro ending-kode ma·signokmo. Unigimin gutirangko joljol nirangskana. Gutirangko nirangskang dake uiatna gita skenga. Jerangan Facebook page video-ko nirongengachim, Facebook page-deba napangemana nibo, check ka·embana nibo, Facebook page video-ba anga nama nama gutirangko ra·baenga, tariatengamo. Nigrikembana YouTube-ni channel-ni video baksa aro Facebook-ni video baksa nigrikembana house ending-rangko kal·na gita man·genmo. Miliode kal·e nibo, milijaode donaibomo. Da·ode joljol gutirangko nirangnamo. Hit gutiko skanggipa nirangchina. Hit gutio baitako ra·baengachim, na·song nikangna gita man·aigenmo. Baitako ra·baengachim ian 68, indakemina 63, indakemina ian 62. Iako ra·bahamo. 68, 63, 62. Iako na·song namnikode kal·e nibo aro na·songni idea baksa miligenchim ong·ode kal·e nibomo. Aro ultai kal·genchim ong·ode, ian 86, ian 36, ian 26 mo. Ian dake ultaimbana kal·e nibo, na·songni idea baksa miligenchim ong·odemo. Na·songni idea baksa milijaode donaibo, miliode kal·bomo. Jeko namnika choose ka·embana kal·ataibomo. Chu·gimikko kal·gijaba. Indakemina ian gnigipa normal gutiko nirangskana. Normal gutio baitarangko ra·baengachim. 13, indakemina ian 18, indakemina ian 12 mo. Iako na·song jeko idea baksa miliachim, minggittamoniko na·songni idea baksa ba jumang baksa miligenchim ong·ode kal·bo, milijaode donaibomo. Da·ode ultai kal·genchim ong·ode ian baita ong·enga, 31, 81, ian 21 mo. Ian dake ultaimbana kal·e nibo, miligenchim ong·ode, milijaode nimangmangeba donaibomo. Da·ode extra guti ian special gutiko ra·baenga, minggni ra·baengamo. Na·song nikangna gita man·aigen, niembana sulsul niangaibomo. Miliode kal·e nibo, milijaode donaibomo. Baitako ra·baengachim, ian 42, unigimin ian 43 mo. Ia minggniko ra·baha. Iako na·song ulta kal·genchim ong·ode ian 24 aro 34 dakembana tariemba kal·na gita man·gen mo. Na·songni ska aro namnika, ultae kal·genma, ultagija kal·genma. Na·songni idea baksa meliose kal·bo, melijaode nimangmangeba donaibo mo. Iade ian video tariatengade idea-na gitasa on·asa ong·aia. Na·songko ra·chimotbo ine on·atengade ong·ja, indiba na·songni idea baksa meliode kal·bo, melijaode donaibo mo. De, da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.